Hello everyone, I hope you are all doing well. Today the topic of our discussion is Code of Ethics for Dentists. This lecture is prepared by Namal Shiraz, the junior lecturer from City University of Science and Information Technology. Let's start with the introduction. The Integrated National Board Dental Examination INBDE integrates basic, clinical and behavioral sciences to assess the competencies needed for safe dental practices. अब INBD जो है वो बताता है बेसिक क्लिनिकल और बिहेवियरल साइंसेज में काम करने वालों को कि उनकी क्या नीड है और वो कितने कॉम्पिटेंट हैं एक सेफ डेंटल प्रैक्टिस को प्रमोट करने में. The Code of Ethics endorsed by dental boards and the American Dental Association ADA serves as a foundation for ethical behavior in dentistry. अब आपका जो डेंटल बोर्ड है और आपका जो एडीए है वो आपको ये बताता है कि आपका कैसा एथिकल बिहेवियर होना चाहिए आपकी फील्ड में, आपकी डेंटिस्ट्री में. कोड ऑफ एथिक्स फॉर डेंटिस्ट्स. नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी कि हमारे पास कौन से ऐसे कोड ऑफ एथिक्स हैं डेंटिस्ट के लिए जो कि हमने फॉलो करने होते हैं. वी हैव 5 कोड ऑफ एथिक्स. नंबर 1, पेशेंट ऑटोनॉमी. Number 2, non-maleficence. Number 3, justice. Number 4, beneficence. And the last one is number 5, veracity. Let's start with number 1, that is patient autonomy and respect for human beings. Number 1, informed consent. Dentists must inform patients about the proposed treatment, alternatives, potential risks and benefits to make informed decisions. डेंटिस्ट जो हैं वो अपने पेशेंट्स को मस्ट इन्फॉर्म कर रहे हैं कि कौन सी प्रपोज ट्रीटमेंट्स वो अप्लाई कर रहे हैं, इस ट्रीटमेंट के क्या अल्टरनेटिव्स हो सकते हैं, कौन से पोटेंशियल रिस्क हैं इस ट्रीटमेंट को लेने के, क्या बेनिफिट्स हैं इस ट्रीटमेंट को लेने के लिए. ये सारी चीज़ें इसलिए बताई जाती हैं ताकि पेशेंट जो है वो एक डिसीजन पर आ सके कि क्या उसको ट्रीटमेंट लेनी है या नहीं लेनी है. नंबर 2, कॉन्फिडेंशियलिटी. Respect patients' privacy by maintaining the confidentiality of patients' records and information. आपने अपने पेशेंट्स की प्राइवेसी को मेंटेन रखना है और कॉन्फिडेंशियल रखना है और जितने भी पेशेंट के रिकॉर्ड्स हैं और इंफॉर्मेशन है उसको सेफ रखना है. Respect for patient. Treat all patients with dignity, respect and without discrimination. आपके जितने भी पेशेंट्स हैं आपने उनको फेयरली ट्रीट करना है, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं शो करनी है, रिस्पेक्ट करना है उनको, डिग्निटी के साथ उनके साथ पेश आना है. Then we have non-maleficence. Do no harm. Avoid causing harm to patients and provide treatment that minimizes risk. अवॉइड करें कि आपके पेशेंट्स को कोई आपकी ट्रीटमेंट से हार्म पहुंच रहा है या नुकसान पहुंच रहा है. वो ट्रीटमेंट्स यूज़ करें जिनके थ्रू आप वो रिस्क जो है वो मिनिमाइज कर सकते हैं. नंबर 2, कॉम्पिटेंस. Maintain and enhance clinical skills and knowledge through continuous education and professional development. अब आप क्या कर सकते हो कि अपनी क्लिनिकल स्किल्स को मेंटेन रख सकते हो और एनहांस कर सकते हो थ्रू नॉलेज. नॉलेज कैसे आपको हेल्प आउट करेगी मेंटेन और एनहांस करने में कि जितनी भी आजकल न्यू टेक्नोलॉजीज़ आ रही हैं या न्यू एजुकेशंस आपको मिल रही हैं थ्रू आर्टिकल्स, पब्लिशर्स की वजह से, तो आप क्या कर सकते हो कि अपने आप को अप टू डेट रख सकते हो कि क्या न्यू चीज़ें या न्यू ट्रेंड्स जो है वो फॉलो हो रहे हैं, क्या न्यू मशीनरी यूज़ हो रही है, कौन से न्यू ट्रीटमेंट्स यूज़ हो रहे हैं. तो इसके थ्रू आप अपनी जो एजुकेशन है, आपकी क्लिनिकल स्किल्स जो हैं उनको मेंटेन और एनहांस कर सकते हो और यही आपको प्रोफेशनली डेवलप करने में या होने में हेल्प करेगा. Appropriate referrals. Refer patients to specialists or other healthcare providers when their needs exceed the dentist's expertise. अब अगर आपकी एक्सपर्टीज़ में जो है वो पेशेंट की नीड्स नहीं आती हैं तो आपने जो है उस पेशेंट को रेफ़र कर देना है किसी स्पेशलिस्ट को या फिर हेल्थ केयर प्रोवाइडर को ताकि उसकी जो नीड्स हैं, पेशेंट की जो नीड्स हैं वो सेटिस्फाई हो सकें. और नंबर 3 we have beneficence. Act in patient's best interest. Provide high quality care that promotes the health and well-being of patient. अब आपने क्या करना है कि हर पेशेंट को, जितने भी पेशेंट्स आपके पास आते हैं उनको हाई क्वालिटी केयर प्रोवाइड करनी है ताकि उनकी हेल्थ और वेल बीइंग जो है वो मेंटेन रहे. Emergency care. Offer emergency care to patients in need regardless of their ability to pay.
آپ کے پاس جتنے بھی پیشنٹس آتے ہیں اگر ان میں سے کسی کو ایمرجنسی کیئر کی ضرورت ہے تو آپ نے سب سے زیادہ ان کو پریورٹی دینی ہے ریگارڈلیس آف دیئر ابیلٹی ٹو پے، یعنی کہ آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ وہ پے کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں. کمیونٹی سروس، پارٹیسپیٹ ان کمیونٹی ہیلتھ انیشیٹوز اینڈ پروموٹ اورل ہیلتھ ایجوکیشن. پارٹیسپیٹ کریں کمیونٹی سروسز میں، کمیونٹی ہیلتھ انیشیٹوز میں، اور لوگوں کو ایجوکیٹ کریں اورل ہیلتھ کے بارے میں کہ اورل ہیلتھ کیوں امپورٹنٹ ہے، اورل ہیلتھ کیسے ہو سکتی ہے مینٹین، اور اورل ہیلتھ ہوتی کیا ہے. اور نمبر 4 we have justice, fairness. Provide care without prejudice and ensure fair treatment to all patients. آپ نے وداؤٹ پریجوڈس جو ہے اپنی فیئر ٹریٹمنٹ جو ہے سارے پیشنٹس کو پرووائڈ کرنی ہے. سب سے پہلے ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ پریجوڈس ہوتا کیا ہے. پریجوڈس از opinion that is not based on reasons or actual experiences. یعنی کہ آپ کا کوئی اپنا ایکچوئل ایکسپیرینس نہیں ہوا کسی کمیونٹی کے ساتھ یا کسی سوسائٹی کے ساتھ اور آپ کو لوگوں نے اس چیز کے بارے میں بتایا ہوا ہے یا ان سوسائٹیز کے بارے میں بتایا ہوا ہے، تو آپ نے ان سب چیزوں کو سائڈ پہ رکھ کر جتنے بھی پیشنٹس آتے ہیں ان کو فیئرلی ٹریٹ کرنا ہے. Access to care, strive to improve access to dental care for undeserved and disadvantaged population. اب جن لوگوں کو لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ undeserved population ہے یا disadvantaged population ہے تو آپ نے ان کے لیے جو ہے ایکسیس کرنا ہے. آپ ٹرائی کرو تاکہ ان کو بھی جو ڈینٹل کیئر ہے وہ پرووائڈ کی جا سکے. Professional conduct, engage in fair and respectful behavior with colleagues and other healthcare professionals. پروفیشنل کنڈکٹ میں آپ کے پاس آ جاتا ہے کہ آپ نے انگیج رہنا ہے، یعنی کہ جتنے بھی آپ کے کلیگز آتے ہیں، آپ کے ہیلتھ کیئر پروفیشنل آپ کے ساتھ جتنے بھی لوگ کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ آپ نے ایک ریسپیکٹفل مینر میں، ایک ریسپیکٹفل بیہیویئر میں رہ کر جو ہے وہ سارے کام کرنے ہیں. Number 5 is veracity, honesty. Communicate truthfully with patients, colleagues and the public. آپ نے آنیسٹی کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا ہے، ان کو ساری باتیں سچ بتانی ہے. جتنے بھی آپ کے پیشنٹس آتے ہیں، آپ کے کولیگز ہیں، یا آپ اگر کسی پبلک اسپیکنگ والی جگہ پر جا رہے ہو تو لوگوں کو آپ نے سب کچھ جو ہے وہ آنیسٹی سے ٹروتھفلی جو ہے وہ ایکسپلین کرنا ہے. Accurate representation, represent professional qualifications, education and experience accurately. آپ کی جتنا بھی ایجوکیشن ہے، آپ کی جتنی بھی پروفیشنل کوالیفیکیشنس ہیں، آپ کا جتنا بھی ایکسپیرینس ہے، آپ نے ان کو ایکوریٹلی جو ہے وہ ریپرزینٹ کرنا ہے. فار ایگزامپل آپ کسی ہاسپٹل میں کام کرنے کے لیے جا رہے ہو تو آپ نے اکارڈنگلی ان کو بتانا ہے کہ آپ کی ایکسپرٹیز کس چیز میں ہے، آپ کی کوالیفیکیشن کتنی ہے، آپ کی ایجوکیشن کتنی ہے کسی چیز کے بارے میں. Disclosure, disclose potential conflicts of interest and avoid misleading or deceptive practices. آپ نے اگر کوئی پوٹینشیل کانفلکٹس ارائز ہو رہے ہیں جو آپ کے اپنے انٹرسٹ کے ہیں تو آپ نے ان کو اوائڈ کرنا ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے مس لیڈنگ اور ڈسپٹیو پریکٹسز جو ہیں وہ کریٹ ہو سکتی ہیں. تو آپ نے ان سب کو اوائڈ کرنا ہے تاکہ ایک سیف انوائرمنٹ جو ہے وہ پروڈیوس ہو سکے. Now we have some other codes of conduct. Number 1 is professionalism. Integrity, that means honesty. Uphold the highest standards of integrity and professionalism in all actions. چاہے کوئی بھی ایکشن ہے، کوئی بھی سچویشن ہے، آپ نے پروفیشنلی اور آنیسٹلی کے ساتھ جو ہے آنیسٹی کے ساتھ جو ہے اس چیز کو، اس سچویشن کو ڈیل کرنا ہے. Competence and judgment. Exercise sound judgment and maintain professional competence. آپ نے اپنی ڈیوٹیز کو پروفیشنلی پرفارم کرنا ہے اور کوئی بھی ججمنٹل ایشوز جو ہیں یا کوئی بھی ججمنٹل پوائنٹس جو ہیں وہ پوائنٹ آؤٹ نہیں کرنے ہیں. Professional behavior. Exhibit professional behavior and conduct oneself in a manner that enhances the reputation of the profession. آپ نے اپنا پروفیشنل بیہیویئر ایک سچویشن میں، کوئی بھی سچویشن ہوتی ہے تو وہاں پر اپنا پروفیشنل بیہیویئر شو کرنا ہے تاکہ لوگوں کو آئیڈیا ہو سکے کہ ڈینٹسٹ جو ہیں ان کی کیا ریپوٹیشن ہے، ان کی کیا نیڈ ہے ایک انوائرمنٹ میں، ایک سوسائٹی میں. Number 2, respect for the law. Legal compliance. Comply with all the relevant laws, regulations and professional guidelines governing the practice of dentistry. جب بھی آپ پریکٹس کر رہے ہو ڈینٹسٹری کو، جب بھی آپ اپنی فیلڈ میں کام کر رہے ہو تو آپ نے جتنے بھی آپ کے لاز ہیں، آپ کے ریگولیشنز ہیں، آپ کی پروفیشنل گائیڈ لائنس ہیں، ان سب کو آپ نے اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے، سائڈ بائی سائڈ ان سب چیزوں کو فالو کرتے رہنا ہے. Ethical conduct.
adhere to the ethical standards set forth by dental boards and professional organizations. आपके जितने भी कोड ऑफ कंडक्ट्स हैं एथिकल कमेटी की तरफ से जो अप्रूव हुए हैं, डेंटल बोर्ड की तरफ से जो अप्रूव हुए हैं, आपको बताए गए हैं, इन सबको आपने फॉलो करना है. Number 3, confidentiality and privacy or privacy. Patients records. Maintain accurate, secure and confidential patient records. आपने अपने जितने भी रिकॉर्ड्स हैं उनको कॉन्फिडेंशियल रखना है, उनको एक्यूरेटली जो है मेंटेन रखना है, सिक्योर रखना है, जितने भी आपके पेशेंट्स के रिकॉर्ड्स हैं. Data protection. Ensure patient information is protected in compliance with privacy regulations such as HIPAA. आपको HIPAA ने जितने भी आपको जो है रूल्स एंड रेगुलेशन बताए हैं प्राइवेसी से रिलेटेड, आपने उन सब को फॉलो करके अपने डेटा को प्रोटेक्ट रखना है अपने पेशेंट से रिगार्डिंग. Implementation and accountability. Ethical training. Incorporate ethics training into dental education and continuing professional development. आप अपनी एथिकल ट्रेनिंग जो है वो इनकॉर्पोरेट कर सकते हो अपनी डेंटल प्रैक्टिसेस में, ताकि लोगों को या कि बाकी डेंटिस्ट को आइडिया हो सके कि एथिकल गाइडलाइंस कौन सी हैं और उनको कैसे फॉलो करना है. सेल्फ रेगुलेशन. promote self-regulation through peer review and adherence to professional codes of conduct. अब आप अपने आप को कैसे सेल्फ रेगुलेट कर सकते हो, आप अपने फ्रेंड्स को कह सकते हो कि वो आपको रिव्यू करें, आपके काम को रिव्यू करें, या फिर आप अपने जो प्रोफेशनल कोड ऑफ कंडक्ट हैं उनके साथ एडहेयर कर सकते हो, उनके साथ कंपेयर कर सकते हो कि आपका काम जो है वो लीगली ठीक चल रहा है या नहीं. रिपोर्टिंग अनएथिकल बिहेवियर. Establish clear protocols for reporting and addressing unethical behavior within the profession. अगर आपको नज़र आता है कि कोई जो दूसरा डेंटिस्ट है वो आपके एथिकल बिहेवियर से डेविएट कर रहा है या एथिकल लॉज को, रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो नहीं कर रहा है, तो आपने जो है एस्टैब्लिशमेंट को या फिर हायर अथॉरिटीज़ को उसी टाइम पर इन्फॉर्म करना है. So this was the end of your lecture. Hope to see you soon.